100-ҩык УАЗик амашьынала дара аҳәаа аганахьала абри Ликәахәан иаалеит, 100-ҩык абџьарқәа рыманы. 1998 шықәсазы иҟаҵоуп ари авидеонҵамҭа. Ицәажәо Валери Агрба иоуп. Иара усҟан аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра амилициа Гал араионтә ҟәша ашьауӷатә ԥшаара аиҳабы ихаҭыԥуаҩыс дыҟан. Иҭынчымызт аҳәааҿы аҭагылазаашьа. Ақырҭуа диверсантцәа ирҿагылатәын, ауааԥсыра хьчатәын. Валери Агрба амилициаҿы аусура аибашьра ашьҭахьоуп даналага. Ибзианы еиликаауан аҭынчраз азықәԥара ишацҵатәу. Абарҭ апартизанцәа усҟан иаҟаз аԥсуаа ҭахара рырҭомызт, иара даара нас иӷәӷәаны иџьабаа адибалеит, иара убраҵәҟьа иҟоуп, иџьабаақәа ахьыӷәӷәаӡоу ауп, ихала дцаны апартизанцәа кны ианааигахьаз, Ингәыр ацҳа агәҭантәи автомат дмырбаӡакәан, иҵра-иҵакны, хыхь акы ишәхарԥаны, абас днеины, дара кны ианааигахьаз, ҳа ҳтәқәа кны ианыргалак, иара убыс ианаҟалахьазгьы аан. Он очень болезненно воспринимал те негативные явления, которые происходили в Гальском районе. Вот когда кто-то мародёрничал, особенно, знаете, вот после майских событий меня отпустили на недельку домой. И на третий день ребята приехали и сказали: «Давай, выходи на работу». Когда я приехал, Валера был в бешенстве. Когда он говорит: «Поедем, покажу». Стояла «Волга», а в салоне корова. И он, я видел Валеру в гневе, но таким я никогда не встречал его. Аԥсны афырхаҵа Валери Агрба ихдырра ҳаракын. Ахҭысқәа ибзианы анализ рзиуан, аԥеиԥш лабҿабашәа ибон, иныруан. Убри аҟнытә акәзаргьы ҟалап, аибашьра иалагаанӡа иааихәоз автомат иара инапаҿы иаанхартә еиԥш изыҟаиҵаз. Убысҟан ихатә ԥарала иаахәаны ииҵәахыз бџьаруп иара. Ари 1941, 45 рзыҳәан аибашьраан иркыз, излеибашьуаз бџьаруп иара. Аха, ну, иара инханы иахьааз убра џьара аӡәы иҭиуан, Маргәылантәи ҳаицны иааҳгаз бџьаруп иара, убри 89 шықәса ашьҭахь иара ихатә акәын, иара иман. Ҳзықәгәыӷуазгьы иара акәын, действительно, автомат ҳамоуп ҳәан, вот, ҳара нас издыруаз аҩызцәагьы зегьы-зегьы абри ианалагагьы аԥхьаӡа иара ицәырызгаз абри автомат лоуп, иара уахәада уаҳа автомат ҳәа акгьы ыҟамызт, абџьар ҳәа акгьы ыҟаӡамызт, иара Валеригьы икыз ауп. Ари абџьар иахьа уажәраанӡагь апату ақәҵаны, реликвиак аҳасабала иҵәахны ирымоуп Валери Агрба иҭаацәараҿы. Иҟоуп иаҳәшьцәа ҩыџьа, иашьа, урҭ рхәыҷқәа. Валери Агрба кыр шықәса ачымазара даҿагылан. Аԥсны анҭыҵ ахәышәтәырҭақәа рҿы изныкымкәа дԥырҟахьан, ассир иаҩызахеит иԥсы ахьынхаз, ачымазара дахьаиааиз. Убри аамҭақәакгьы ыҟан, абри дацәымцар ҟалап, егьиԥҳа, аха ԥшьба-хәба операциа аҟара ихигеит, иԥсы ҭаны дрыман иааит, нас иаб абри иԥсы ҭаны дысзыгьежьит ҳәа иаб ауха астол ҟаҵаны Гена иԥыларц ишаҿыз, иаб ауха игәы аангылан дыԥсит, амхагәырӷьаны. Валери Агрба аибашьра ашьҭахьоуп аҭаацәара анаԥиҵа, аха ахылҵ анцәа диаҭәеимшьеит. Ԥхынҷкәынмзазы 1998 шықәсазы иара иҭахара ашьҭахь шықәсқәак рнаҩс иԥшәмаԥҳәысгьы лыԥсҭазаара далҵит. Убас ҩеибашьрак ирывсыз абџьари Валери Агрба дызну ифотоқәеи имедалқәеи гәаларшәагаҵас иаанхоит. Камила Адлеиԥҳа Валери Агрба иаҳәшьаԥҳа лоуп. Иԥсы анҭаз лара лықәра шмаҷызгьы, илнырит ланшьа иԥхарра, лассы-лассы ишеиқәымшәозгьы, иара иахь иҷыдоу абзиабара лыман. Ашықәсқәа наскьацыԥхьаӡа рҭаацәараҿы ари ахьаа еиҳа-еиҳа иӷәӷәахоит, хҽышьа амамкәа ицәырҵуеит. Ҳахәыҷқәа рзы цәгьала дтатан, дыԥхан. Бзиа даҳбон, ақыҭа рахь бзиа ҳбон ацара есымша, избанда убра Валера данбаауа, архиара иҩны есымша даҟаӡамызт. Ӷәадеи Кәачареи рыбжьара убри аҩны аԥхьатәи игылоу саншьцәа рыҩны акәын. Нас имаҭәа аӡәыроума, инаӡәыроума, есымша дцалон, ҳакны, ҳархыс-хыс-хысуа шьапыла, вот аԥынтәи Ӷәаданӡа, ма саҳәшьа, ма сара, абас ҳалгон, џьара наступлениак ааҟалеит шалаҳалак, имаҭәа цқьақәа лыманы. Џьар акыр ихьны дааигар, дааргозар ҳәа, дызлажжуа ҳәа. Агәымшәареи аџьбареи еиҟараны излаз Валери Агрба даара ихшыҩҵарын, ибзианы дыздыруаз еиҭарҳәоит, иара шамахамзар алафҳәара шыбжьеимыжьуаз. 89 шықәса рнахыс дареи ҳареи хәыҷык ас ҳанеизыҟала нахыс, дара иааигәаӡаны инхон иара дахьынхо, дара абри Кәачареи иара ҟәадоуп, аха уахь иадын иаҳа. Аԥсуаа ргәы ԥыжәарц азыҳәан рфлаг иааганы алиниаҿы икнарҳаит, алиниаҿы, ну, анеира, нас, аток ахьамаз инаганы икнаҳан иҟарҵеит. Валерик рыцҳа, шәара шәҭоурых абриоуп ҳәа инаганы аҽага дкнаҳалан иҟаиҵеит. Уи иҟан, иҟаиҵеит. Кәачара аныргоз, иргаанӡа жәылара ҟарҵон, нас ан еиҭа ианлаҳа, еиҭа ҳаашьҭылхын ҳлыман дцеит. Аилаџьоура далагеит, дааир нас абыс аԥхак иҿаҳҵап ҳәа есымша иабаҟаз. Аҩны дааиуан, просто иҽиԥсахырц, ицарц, уаҳа дыцәомызт, даҽакуамызт аҩны. Идыруан ҳа ҳшаҟаз, деиханы дрылҵны дааит иҩызцәа, ирлас арахь ижәылеит, иаҳзаанымкылаӡеит. Ахәыҷқәа быман бықәҵа абнахь, шәыбнал ҳәа дыҳәҳәеит. Ари бысҭақәа иқәызгап аалгәахәын, мамоу, мамоу, иҳәеит, уи уеиқәгылаз абысҭақәа избанда, иҳәеит, арҭ есымша иҳақәҿырҭуеит, иҳәеит, апозициақәа рҿы иахьтәаз, шәара аԥсацәа ҟәыдадак акгьы шәфаӡом, ишәымаӡам, иқәгылаз ирбааит иааира еилаџь шаҳфо ҳәа иҳәан, абас иааныжьны абнарахь ҳабнаиҵеит. Валери Агрба Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы фырхаҵарала зхы аазырԥшуаз дреиуан. Иҩызцәа рзы есқьынгьы дгәышьҭыхган, ҿырԥшыган. Ақыҭақәа Кетиван, Цхинцҟар, Лабра, Ҭамшь, Цагьара уҳәа егьырҭгьы рҭарцәразы имҩаԥгаз ажәыларақәа дрылахәын. Аибашьра ашьҭахь аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрраҿы аусура даналагагьы, хьаҵра ҟамҵакәа, Гал араион аԥсҭазаара аҭышәынтәаларазы акагьы дацәшәомызт. Ҳаҷкәынцәа Тҟәаниа аныргаз, ишәаҳҭом агьоум ҳәа ианалагаз, иара дҵәахын диман дышьны, сара иара убриаҟара игәаӷ рыман, сара усгьы срымкыр ҟалаӡом, ҽнак убри са сзыҳәан, абри изыҳәа срыԥсахуеит ҳәа, Даҭо Шенгелиа ахәыҷы ҳәа изышьҭаз, наҟ нырцә иааз иакәымкәа, арахь апартизан дышьны убри дҵәахын диман иара. Убри абарҭ ҳаҷкәынцәа рзыҳәан диԥсахит, иара ихазыҳәан имазгьы ҳаҷкәынцәа рзыҳәан диԥсахит. Игәымшәара зԥырхагаз ақырҭуа диверсантцәа иҭырхара иашьҭан, изныкымкәагьы рҽазыршәахьан. Валера тот день не должен был ехать на нижнюю зону. И они вместе с Русланом Кучубери, они были оба моими замами, поехали на нижнюю зону раздавать продукты прикомандированным. Как раз там находилась группа Карского РОВД, и на обратном пути они попали в засаду. Но это было ожидаемо, потому что за ним велась такая охота. На той стороне после гибели Валеры несколько дней праздновали его убийство. Мы как будто чувствовали, где-то за 2 или 3 месяца с министром начали уговаривать, чтобы он перешёл в МВД, в Сухум. Уже, ну, тучи сгущались, уже сведения шли, что вот на нём уже открыто идёт охота. Но он наотрез отказался. Он говорит: «Буду я вместе с вами». И вот я остался там. Уникальный человек был, знаете, вот, говорят же, человек, который не должен прожить тот путь, который он короткий проживает, он проживает ярко. Вот так и можно сказать о нём. Валери Сардион-иԥа Агрба дҭахеит итәыла аҿаԥхьа ауалԥшьа анагӡараан. Ицеибашьуаз иҩызцәа иахьа уажәраанӡагьы уи иҭахара хьааны ирымоуп, ианихцәажәо рылаӷырӡ рызнымгало аҟынӡа. Аԥсуа гвардиа иалахәыз Валери Агрба Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ ҳаракы ианашьоуп. Дыздыруаз ргәалашәараҿы армаҭәа зшәыз афырхаҵа наунагӡа даанхоит зыжәлар рзы зыԥсы иамеигӡаз, есқьынгьы аиаша иашьҭаз, уи зықәԥара иацәымшәоз ауаҩы иаҳасабала. Асида Малиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.